Kata pengarang kitab kita, Al-Alamah Syekh Said Hawa rahimahullah, fima naqala an Abi Hamid Al-Ghazali rahmatullah alaih, karena kitab kita ini, Al-Mustakhlas ini merupakan intipati ataupun intisari dari kitab Ihya Ulumuddin karya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Cara pengarang kita mempersembahkan perayaan, dia mulakan dengan muqaddimah daripada beliau sendiri. Kemudian setelah itu barulah dibawakan ulasan ataupun kupasan Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Sebagai muqaddimah bagi tajuk ini, amarah ataupun sifat marah yang zalim, yang melampau, kata pengarang, manusia tidak terhindar sama sekali dari amarah. Jadi mana-mana manusia tak dapat membuang sifat marah daripada dirinya. Nabi SAW sahaja pernah marah. Demikian pula Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita perhatikan Rasulullah sendiri pun pernah marah. Cuma marah Nabi ini tidak melampau. Nabi menguasai kemarahan dia dan tidak pernah keluar sebarang ungkapan keji, nista dan sebagainya, hatta sekalipun ketika baginda sedang marah. Dan begitu juga Allah. Jadi Allah juga disebutkan murka atau marah bagi orang-orang yang tertentu. Jadi asal amarah itu tidak dianggap suatu aib. Demikian pula keberadaannya tidak dianggap sebagai penyakit. Jadi asal sifat marah ini bukanlah satu benda yang tercela. Dan itu juga wujudnya sifat marah itu bukan suatu penyakit. Ya, karena ada ketikanya marah itu diperlukan. Jadi kalau tidak ada sifat marah, nescaya tidak akan lahirnya jihad qital yang kita maksudkan. Karena apabila kita marah kepada musuh yang menentang Islam, maka disitulah timbulnya keperluan kita untuk berjihad melawan mereka. Jadi marah itu sendiri bukanlah satu benda yang negatif. Tetapi hal yang tidak dibenarkan adalah amarah dalam kebatilan. Amarah yang zalim atau cepat marah dan lambat redanya. Itu yang tidak dibenarkan oleh syarak. Dipanggil marah dalam kebatilan. Kita tahu bahasanya kita ini batil. Kemudian orang menegur kita, kita marah. Itu marah dalam kebatilan. Yang keduanya, kata dia, amarah yang zalim, yang melampau. Atau cepat marah. Kita ni jenis cepat marah. Sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak marah. Dan lambat redanya. Kemudian marah pula lambat reda. Itu yang dimaksudkan dengan melampau. Ada pula beberapa perilaku pada saat marah yang tidak dibenarkan oleh syariat atau akal. Jadi, sebagai contohnya, bila kita marah, kita mengeluarkan ucapan mengutuk, mengeji dan sebagainya. Oleh kerana itu, pembahasan tentang amarah memerlukan perincian. Karena seolah-olah kita dapat faham tadi bahasanya marah ni ada bahagian yang diharuskan oleh syarak dan ada bahagian yang dilarang oleh syarak. Jadi sebab itu perlu kita pelajari perincian-perinciannya. Agar kita mengetahui marah yang sebagaimana yang diizinkan oleh syarak dan marah yang sebagaimana pula yang dilarang oleh syarak yang perlu kita hindari. Seperti telah diketahui bahawa tidak berhak memegang kepemimpinan kecuali orang yang penyantun, yang penyabar. Dan bahawa marah bukan pada tempatnya bisa mengakibatkan timpangnya kehidupan sosial atau merosak berbagai hubungan.
Ya. Jadi bukan saja kita mempelajari tentang sifat amarah ini untuk mengetahui sekadar mana marah itu dibenarkan oleh syarak, tetapi juga mengetahui tentang marah ini juga diperlukan oleh seorang pemimpin. Karena seorang pemimpin ini dia perlu penyantun, dia perlu banyak usabar. Dan juga kerana marah bukan pada tempatnya boleh mengakibatkan tempangnya kehidupan sosial atau merosaknya berbagai hubungan. Untuk mengetahui masalah ini, manusia tidak memerlukan pemikiran yang panjang. Kerana suatu kemarahan saja kadang bisa merosak hubungan antara tetangga dan tetangga, antara suami dan isteri, antara kawan dan kawan, antara saudara dan saudara. Jadi kemudaratan marah yang melampau ini sedia maklum. Tapi di sana kita perlu, kerana perlu juga ada sifat marah ini. Perlu juga ada sifat marah ini. Sebab itu perlunya dipelajari. Kadar yang boleh, yang diharuskan oleh syarak untuk kita marah. Satu kemarahan saja kadang bisa merosak jamaah secara keseluruhan, lalu menimbulkan perpecahan barisannya, menghalangi berbagai aktivitasnya atau menghambat tumbuhannya. Ini kesan jika marah itu melampau. Bukan saja tadi boleh merosakkan hubungan sosial, tapi juga merosakkan organisasi. Jadi organisasi itu akan rosak kalau ahli-ahlinya memiliki sifat marah yang keterlaluan. Krisis, bila berlaku krisis, sukar untuk dileraikan. Kerana masing-masing menangani krisis dengan emosi. Tidak dengan akal, tidak dengan syariat. Satu kemarahan juga kadang bisa merosak hubungan antara satu negara dan negara lain. Bahkan terkadang bisa mengakibatkan timbulnya peperangan. Boleh merosakkan hubungan negara. Jika amarah telah menjadi bahagian dari kehidupan manusia, maka pada saat itulah ia menjadi hal yang lebih banyak merosak ketimbang, yakni berbanding, memperbaiki, bahkan terkadang menghancurkan tanpa membangunkan. Jadi sebab itu yang perlu menguasai kita ini adalah sabar. Yang perlu menguasai kehidupan kita, dominan hidup kita ni adalah yang disebut dari penyantun. Adapun marah ini hanyalah diperlukan saja. Seumpama kita kata garam. Tak boleh garam itu dimasukkan dalam masakan sehingga dia dominan masakan itu. Sehingga terlalu pahit. Masin itu terlalu maknanya berlebihan masin. Akhirnya dia pahit. Jadi sebab itu marah ini tidak boleh menguasai kehidupan. Dia hanyalah diperlukan ketika dibawakan marah itu ketika diperlukan saja. Oleh sebab itu harus ada pengendalian terhadap amarah untuk kepentingan dunia dan akhirat. Mana mesti dikendalikan. Sebab marah ini mesti dikendalikan. Amarah bisa jadi mengakibatkan pelakunya masuk neraka. Dan kadang bisa merosak urusan duniawi. Mana marah yang melampau ini, yang tidak dikendalikan ini, boleh merosakkan akhirat kita. Dan sekaligus merosakkan dunia kita. Contoh kesempurnaan dalam hal redha dan amarah adalah Rasulullah SAW. Mana model kita, contoh kita untuk kita pelajari bagaimana mengawal sifat marah dan dalam satu ketika pula kita perlu marah. Sebab itu dia guna kata redha. Redha ni maknanya kita tak perlu marah. Kita redha, kita pasrah saja. Kita terima saja. Ada keadaan-keadaan kita perlu terima. Kita perlu toleransi. Dan ada keadaannya tak boleh toleransi, mesti marah. Jadi di mana kita nak pelajari, iaitu dari Nabi SAW. Di antara akhlaknya,
yakni akhlak baginda Nabi SAW, bahawa baginda tidak pernah marah kerana peribadi. Jadi kalau sekadar urusan peribadi, Nabi tak pernah marah. Perlakuan keras dilakukan orang-orang bodoh terhadapnya pun tidak menambah kecuali kepenyantunannya, kesabarannya. Jadi cercaan Abu Jahal, Abu Lahab, orang musyrikin di Mekah, Nabi tidak pernah marah. Ya. Bila dia dicerca, Nabi tak marah. Kan dia bukan tak marah itu makna boleh orang mencerca dia, tidak. Kerana dia diajar oleh Allah untuk bersabar. Dan sebaliknya, fokusnya adalah dakwah. Reaksi untuk peribadi tidak. Reaksi untuk dakwah, untuk Islam. Jadi sebab itu dalam hadis, para isteri Nabi menceritakan Nabi tidak pernah mengangkat tangan kecuali di medan perang. Perlakuan keras yang dilakukan orang yang bodoh terhadapnya tidak menambah kecuali kepenyantunannya, kesabarannya. Ini adalah maqam yang nyaris tidak tercapai, tidak tergapai, tidak mampu dicapai oleh makhluk selainnya, selain baginda. Kerana semua makhluk bersifat santun dalam batas-batas tertentu. Jadi kebanyakan orang dia hanya mampu untuk bersabar dalam keadaan-keadaan tertentu saja. Tapi Rasulullah memang sangat penyabar. Nabi SAW marah apabila larangan-larangan Allah dilanggar. Adapun peribadi tidak. Sekadar kritikan orang terhadap peribadinya, itu biasa bagi dia. Dia akan sabar. Tapi kalaulah membabitkan larangan-larangan Allah dicabuli, dilanggari, maka baginda akan bertindak balaslah, menjawab, dan sehingga sanggup berperang kalau perlu berperang. Tidak ada hal lainnya yang dapat menyulut kemarahan selain daripada tak kala larangan Allah, agama Allah dicabar. Dalam kemarahan seperti inilah, dan kemarahan seperti inilah yang harus dilakukan oleh semua makhluk untuk menumbangkan kemungkaran. Bila berdepan dengan kemungkaran, memang kita kena ada kemarahan. Bila anak tak sembahyang sebagai contohnya, kena marah, kena tegur. Bila kawan melakukan maksiat depan kita, mungkar pun kena tegur. Tak boleh kita tersengih lagi. Kedua rambu ini kami sebutkan sebelum kami seleksikan penjelasan Al-Ghazali tentang amarah agar selalu diingat. Jadi intro tadi ini penting tadi untuk difahami terlebih dahulu. Bahwasanya bukan keseluruhan marah itu. Kerana marah kita tak boleh buang dari diri kita. Kerana marah ini perlu ada. Dan sebaliknya, apa yang kita perlu lakukan adalah kita mengawal kemarahan. Jangan sampai tidak ada langsung marah dalam diri kita, hingga kita menjadi dayus, menjadi bacul, menjadi tidak ada prinsip dalam hidup. Anak tak solat pun tak apa. Tak marah, tak tegur. Jangan keterlaluan pula sehingga akan berlebihan pula kita marah. Sehingga keluar daripada lidah kita, mulut kita, ucapan-ucapan cacian, cercaan, penghinaan dan sebagainya semata-mata kerana kita marah. Marah perlu ada tapi tidak boleh berlebihan. Mesti kita pandai untuk mengawal marah. Al-Ghazali rahimahullah berkata, kemudian seterusnya dibawa tulisan dari Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin yang dibawakan dalam bentuk intisari dan mustakhlas, mana pilihan-pilihan ungkapan-ungkapan Imam Al-Ghazali yang terpilih yang dibawakan sekira-kira dapat memahami, yang kita dapat memahami, atau pembaca dapat memahami tajuk dengan baik. Dan demikianlah untuk hari ini, dan mudah-mudahan kita sambung lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Sama.